Ҫак кунсенче пирӗн телерадиокомпани хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Чӑваш телевиденийӗ йӗркеленнӗренпе 60 ҫул. Чӑваш радио кӑларӑмӗсем пирвайхи хут эфира тухнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Пӗрремӗш кӑларӑмсенчен пуҫласа халӑх пурнӑҫне, унӑн ҫитӗнӗвӗсемпе йывӑрлӑхӗсене туллин ҫутатса пынӑ телерадиокомпани вӑхӑт чуппинчен юлмасӑр аталанать, техника тӗлӗшӗнчен те тӗнчерен юлмасӑр ҫӗнелсе пырать. Паян Чувашия патшалӑх телерадиокомпанийӗ Раҫҫейри чи пысӑк федераци медиахолдингӗн филиалӗ, ҫӗршыври 86 регионти ӗҫтешӗсемпе пӗр аслӑ ҫемьере. Уяв каҫӗнче журналистсемпе режиссерсене, кӑларӑм ертӳҫисемпе операторсене, ытти ӗҫченсене чи малтан Мускаври пуҫлӑх, ВГТРКн регионти департаментӑн ертӳҫи Рифат Сабитов саламларӗ. Пултаруллисене чысларӗ, ветерансене ҫак ӑнӑҫуллӑ аталанакан компанин ӑсталӑх никӗсне хывнӑшӑн тав турӗ. Хальхи вӑхӑтра кунта 139 ҫын ӗҫлет. Вӗсем хатӗрлекен чӑвашла тата вырӑсла кӑларӑмсене Россия, Россия 24, Радио России, Маяк FM каналсенче, интернет анлӑхӗнче курма е итлеме пулать. Пирӗн телевиденипе радио ӗҫченӗсем куллен ӑсталӑхне пысӑклатса пыраҫҫӗ. Час-часах Раҫҫей шайӗнчи пӗтӗм тӗнчери фестивальсенче мала тухаҫҫӗ. Техника хатӗрӗсене тӑтӑш ҫӗнетсе пыни те кӑларӑмсен шайне ӳстерме пулӑшать. Сӑмах май, юлашки ҫулсенче компание модернизацилеме 200 миллион тенке яхӑн янӑ. Чи ҫӗнӗ цифрӑллӑ хатӗрсем туяннӑ, студисене тӗпрен улӑштарнӑ. Ку сасӑпа ӳкерчӗк пахалӑхне ӳстерчӗ, ӗҫе самай ансатлатса хӑвӑртлатма май пачӗ. 2017-мӗш ҫулта эпир пӗрремӗш телерадиокомпани пӗрремӗш мультиплекса кӗни хамӑр республикӑра. Вот ҫавӑнтан пуҫланса карӗ те ӗнтӗ пирӗн вӑл веҫех техника енчен ҫӗнелесси те, студисене улӑштарасси те пӗрин хыҫҫӑн тепри йӗркеленсе улшӑнса пычӗҫ вӗсем пирӗн. Ҫак хальхи вӑхӑтра пирӗн техника пахалӑхӗпе танлаштарсан космос пек тесе калама пулать ӗнтӗ. Вӑл чи лайӑххи телекомпанисенче пуррисенчен пӗри. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та телерадиокомпани ӗҫченӗсене уяв ячӗпе тулли кӑмӑлпа саламларӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсене аталантарнӑшӑн тата нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн Екатерина Конюка директора Чӑваш Республикин Хисеп хучӗпе чысларӗ. Хаклӑран та хаклӑ Рифат Абдулвагапович, хаклӑран та хаклӑ Екатерина Анатольевна, хаклӑран та хаклӑ Чӑваш Республикинче ӗҫлекен телевиденипе радио компанийӗн ӗҫченӗсем. Сире паянхи уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламлак, ырлӑх-сывлӑх тата мала та пысӑк ҫитӗнӳсем туса пыма сӗнетӗп. Пирӗн телерадиокомпани республика ертӳҫисен ӗҫ-хӗлне, вӗсем халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн мӗн-мӗн тунине куллен пӗлтерсех тӑрать. ГТРК хыпарлать пулсан ку информаци шанчӑклӑ, тулли те ӑнланмалла. Ку пирӗншӗн тӳрех паллӑ. Сире ҫакӑншӑн пысӑк тав, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Вӑл радиопа телевиденире чылай ҫул ӗҫлекенсене Олег Авельева тата Светлана Поздняковӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят парса хавхалантарчӗ. Ҫавӑн пекех Лидия Галактионовӑна, Наталья Егоровӑна, Лидия Петрейкинӑна тата ыттисене Тав ҫырӑвӗпе чысларӗ, алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Уяв вӗҫленмен-ха. Чувашия телерадиокомпанин чӑн ҫуралнӑ кунӗ юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче. Унччен пирӗн корреспондентсемпе режиссерсем, операторсем таччӑн килӗштерсе ӗҫлекен тӗрлӗ предприятипе организацин Хисеп хучӗпе парнисене тивӗҫӗҫ. Ку вара малашне тата ытларах тӑрӑшма, кураканпа итлекен патне чи паха, тӗрӗс хыпар ҫитерме, кӑларӑмра е фильмра республика ҫыннисен пурнӑҫӗ ҫинчен туллин те интереслӗ каласа кӑтартма хавхалантарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Вадим Владимиров, Игорь Ульянов, Владимир Синдеев.